دانیێلی میتەراند دایکێک دلڤین غەمگین شیرین و ڕەنگین بوو ji Tîbeta Asyayê ta Afrikaya Başûr ji Amerîkaya Latîn Şîlê ta Meksîka alîkara gelên bindest bû weke dayîkek dilovan xema wan dixwar lê di dilê wê zîz û fireh de cihê gelê Kurd cuda bû wê tim digot Kurdistan welatê min ê dudiyayê خلاسیا کردستانا مزن خونه وی بو دانیێلی میتەراند دایکا دلشەواتا me Kurdan bû li her astengî zor û zehmetiyê guh dida hawara gelê me û li gel hawar dikir warê wê bihişt be رنگین و شیرین بود لگل چاران هر غمگین بود بخوش ویستی و دل بین یاده دل گل من شیرین بود بخوش
والمال